Leyton Orient 1, Wycombe Wanderers dim. Felly dechrau da i'r diwrnod I Wrecsam. Da ni wedi dod I fyny o Gaerdydd bore yma a wedi dod heibio'r da I syrcas eitha diddorol. A wedi gafod Nathan Jones, rheolwr Charlton Athletic, wedi deud fod Wrecsam dipyn o syrcas. Phil Parkinson ddim yn hapus iawn o glywed hynny yn ystod yr wythnos. Felly, mae gennym ni gyfle I gael dyrchafiad pnawn yma. Da ni yn mynd I glywed am be mae Mickey Thomas yn mynd I ddeud a Andy Murrell mae'n eiliad yma yn y maes gwyn. Ond wyt ti'n teimlo'n hyderus? Ydw rwan, mae'r tic cynt yn y bocs. Nath Wycombe ddim wedi troi fyny nebyn Orient ar ôl I wylio fo'n fanna a mae pethau yn dod at I gilydd yn neis iawn. Ydy, mae rhaid I ddweud, mae'n tynnu'r pwysau ffwrdd. Hyn oedd os da ni'n colli heddiw, bydden ni dal efo pethau'n mynd dwylo'n hynny. Mae gen Charlton dal y cyfle, felly fydden nhw'n mynd amdano ni I ennill. Dim pwysau Wrecsam mewn ffordd heddiw, nid oedd os da ni'n colli, da ni'n yr un sefyllfa ag oedden ni bore yma, a dal yn dwylo yn hynny yn y gêm yn Lincoln wythnos nesaf. Ond os da ni'n ennill, da ni'n mynd I gael dyrchafiad anhygoel tro cyntaf mewn hanes I tîm gael 3 dyrchafiad yn olynol. Felly mae'n argoel I fod yn diwrnod da. Wyt ti'n teimlo'n hwyliog? Hwyliog ac yn barod amdani. Gan o bod gennym ni rhywbeth dros ben wsos nesaf, dweud gwir. Wedyn, does ddim, fel ti'n dweud, mae'r pwysau wedi mynd rwan, felly ni jyst mwynhau'r diwrnod heddiw. Ydy, felly mae gyfle I ni fwynhau y pnawn, mwy pan bydd y tîm allan, ond edrych ymlaen am ddiwrnod da. Aha! Iawn, dyma ni ar ffordd y cae. Mae hi Mae'r tîm wedi cael gyhoeddi. Da ni newydd fod yn gwrando ar Mickey Thomas a Andy Murrell yn siarad. Dwi'n emosiynol ar ôl gwrando ar Mickey Thomas, mae'n rhaid I ddweud. Gofio dyddiau da, a mae o yn amlwg wedi bod trwy fywyd. Ond y clywed o mor gyffrous I weld Wrecsam yn chwarae ar funud, siarad am Oli Rathbone sy'n chwarae'n debyg iddo fo. Felly, a jyst am y tro cyntaf falle, sylweddoli pa mor bwysig ydy'r gêm a heddiw hanesyddol, os ydy'n digwydd gallu gael dyrchafiad heddiw, neu yn Lincoln, y Sadwrn, fydd o'n rhywbeth anhygoel. Da ni'n croesi'r ffordd yma. Felly, da ni'n newydd weld y tîm, dim syndod, yr un tîm, yr un fainc, sy'n golygu fod Dan Sga yn chwarae nôl yn y canol a Owen O'Connell ar y fainc. Sut ti'n teimlo? Gêm fawr? Gêm fawr, fel ti'n dweud, reit ysbrydoledig ar ôl gweld Mickey. Mae'n teimlo bod popeth yn ei le rwan ar gyfer canlyniad mawr, gêm fawr. A mae reit neis cael y garanti bod gennym ni 2 frathiad rwan. Sy'n rhaid ni ennill heddiw, mae 2 bwynt yn ddigon.
Wrecsam, tair gôl, Charlton dim gôl. Mae Wrecsam yn y bencampwriaeth peldroed. Caerdydd wedi mynd i lawr sy'n biti, sy'n wedi bod yn neud chwarae yn y flwyddyn nesaf. Ond diwrnod anhygoel i fod yn onest. Beth ti'n teimlo ar ôl y gêm na, Ifo? Ddim gweud sy'n credu'r peth, mae popeth ddim yn o'n plaen ni heddiw. Perfformio'r gwych, nathon ni jyst cario ymlaen o dydd llun. A dwi'n meddwl ar ôl canlyniad Wickham, oedd o'n teimlo fel bod o'n mynd i ddigwydd, a mae di digwydd, a mae dal yn teimlo bach yn od. Felly, da ni'n mynd i bod yn chwarae tîmau mawr, mae gyd tymor nesaf, a lle oeddwn ni 2 blynedd yn ôl, lle oeddwn ni 5 blynedd yn ôl. Mae'n jyst yn anodd, mae'n mynd i gymryd dyddiau i gymryd yn i gyd, dwi'n meddwl. Ydy, mae o'n anodd prosesu'r holl beth. Fod y ddau ni wedi dweud, buddugoliaeth 2 gôl i ddim wythnos diwetha, ond pan oedd o'n digwydd o'n blaen ni, oedd o'n teimlo'n od iawn. Ac oedd o'n perfformiad solad, cyfforddus i fod yn onest. Sy'n syndod i ddeud, ond Wrecsam yn y bencampwriaeth, tymor anhygoel. Da ni ddim wedi bod yn chwarae'r peldroed mwy o disglair trwy'r tymor, mae rhaid ni ddeud, ond da ni'n tîm anodd yn curo, a ar ôl trip i Lincoln penwythnos nesaf, falle fydd ychydig o fancy dress ar gyfer hwnna. Beth ti'n wisgo? Falle na wisgo fy ndraig, mae draig wedi bod yn Qatar, yn Ffrainc, a falle bod o ffordd dda i orffen ar y ffordd i fod i'r bencampwriaeth. Beth ti'n mynd i wisgo? Dibynnu beth sy'n rata yn y siop fancy dress. Wel, nes ti sôn am wisgo fel y pab, achos wrth gwrs mae Wrecsam yn cael llwyddiant pan yna bab newydd, so mae hynny'n bosib bildrwydd. Mae'n anodd dweud, perfformiad da iawn, pwy ddech chwaraewr y gêm ti? Mae'n anodd mewn neb blawr asbwn i fi, oedd o'n bob man. Lle bynnag ti'n sbio, oedd o yna. Ond oedd o'n perfformio gwan drwy'r tîm, oedd J-Rod yn greit, oedd Dan Scar yn greit. Dwi'n gweld bain yn lle. Mae wedi bod yn perfformiad i'r garfan trwy'r tymor. Neb wedi sgorio 10 gôl. Mae'n dangos fod y gôl sy'n cael ei rhannu. Cytuno'n llwyr efo ti Oli Rathbone i fi chwaraewr y tymor a chwaraewr y gêm. Mae jyst yn gweithio mor galed ac yn chwarae dros y tîm. A jyst yn enghraifft wych i'r lleill. Dwi dal ddim wedi prosesu'r holl beth, ond mae Wrecsam ar ei ffordd i'r bencampwriaeth. A pwy a wyr, be fydd y digwydd flwyddyn nesaf, ond gobeithio, na ni weld y bêl, yn mynd i fewn i'r gôl. Iawn, ar ôl y dathlu a rialtwch ar y cair ras ddwy, a Wrecsam yn mynd i'r bencampwriaeth, dwi'n mwynhau deud hynna. Gêm fawr i tîm y merched heddiw, y ffeinal y gwpan yn erbyn Dinas Caerdydd, a y tîm y dynion wrth gwrs wedi mynd i lawr ddwy, felly fydda nhw'n chwilio am rhywbeth i godi calonau nhw penwythnos yma. Pa fath o gêm ti'n disgwyl heddiw, Ifo? Yn galed, mae'n diwrnod poes iawn yma i ddechrau. Falle fydd y tywydd yn ffactor. Un gêm glos nawr, fi'n tîm a llynedd, ond mae'r tîm wedi closio, dwi'n meddwl. Mae Wrecsam wedi cael hanner da iawn i diwedd y tymor, i curo Caerdydd 2 waith. Sy'n mynd i roi hyder iddyn nhw, ond mae hefyd yn mynd i olygu bod Caerdydd yn mwyliadwrus o'na ni. Dwi'n gêm dyn, na'i ddweud i fel yna. Caerdydd 2, Wrecsam 1. Hanner cyntaf dynodol. Wrecsam yn chwarae gwell peldroed fyswn i'n dweud. Sori, dwi wedi colli'n llais ddwy. Ond Caerdydd falle'n edrych yn fwy peryg efo corneli a efo cic o bellter. Falle fwy trefnus yn y cefn, ond Wrecsam yn chwarae gwell peldroed. Tywydd yn boeth, fel ydy fod fe cyn y gêm, felly fydd o'n ddiddorol. Dwi'n meddwl fydd fwy o le ar y cae yn yr ail hanner. Fydd gêm yn bell o fod drosodd, be di deimlad ydy efo?
Ie, dwi'n meddwl, o bosib efo'r goliad mae Wrecsam wedi cael ei mewn, falle oedd y hael yn broblem gader amddiffynwyr, bosib, os ydyn nhw'n chwilio am esgus. Wrecsam wedi cadw Cymru Williams yn wedi lawr ochr dde, ac yn anffodus i fod ar ei holi dweud gwir, edrych mlaen at yr ail hanner. Ydy, mae'n agos, gobeithio bod Wrecsam yn aros yn y gêm. Rosie Hughes heb ddod ymlaen, felly mae'r gêm wedi setio fyny iddi hi gwneud gwahaniaeth a falle rhoi sêl ar llwyddiannus ar ei gyrfa hi yma yn Wrecsam. Be ti'n disgwyl yn yr ail hanner i fod? Disgwyl i'r gres o'n ffactor mae'r eilyddio yn mynd i fod yn bwysig. Oedd Wrecsam ar ei holi yn y gêm yn lecwydd yn erbyn Caerdydd yn dod nôl ennill. Beth sy'n bysedd na hynny fydd i heddiw eto? Ie, so ni ddim yn syni gweld ciciau cost, felly ail hanner cyffroes o brain yn ni, a gobeithio fod ni'n gweld y bêl yn fynd i mewn i'r gol. 3-1 i Gaerdydd. Wrecsam wedi chwarae'n dda, rheoli lot o'r gêm, ond yn anffodus yn methu i ail gosbo'r gêm yn yr ail hanner pan oedd hi'n 2-1 i Gaerdydd, a wedyn oedd o'n teimlo fod o'n colli cyfle, a wedyn Caerdydd yn sgorio'r drydedd ac oedd o'n dalcan caled iddyn nhw wedyn. Ond gêm dda yn yr hael i orffen y tymor i'r merched. Be ddech ti'n teimlo? Ie, yn amlwg ystod diwedd, dwi'n meddwl Caerdydd i eistedd nôl dechrau'r ail hanner a trio dal ni wrth dorri drwaz a cicio bel off the top. Dyna sy'n gafon nhw'r trydydd. A fel ti'n dweud, heb gymryd y cyfleon, os ni greu dechrau'r ail hanner, dyna ni wedyn, oedd o'n gigs osmos yn gwael, dweud y gwir. O ran y tymor, dwi'n meddwl bod yna gynnydd wedi bod yn wedig yn yr ail hanner o'r tymor, a mae jyst angen rhyw spark ychwanegol ar gyfer tymor nesaf, dwi'n meddwl. Bydd o'n ddiddorol gweld be na nhw tymor nesaf. Mae'r model maen nhw wedi bod hefo wedi bod yn llwyddiannus, maen nhw wedi bod yn gystadleuol yn y ffeinal heddiw, ond mae yn teimlo falle bod nhw angen chydig bach yn ychwanegol i wneud y cam nesaf i ddechrau ennill yn y gyngrair, ac wrth gwrs os ydyn ennill yn y gyngrair allan nhw fynd i fewn i Ewrop felly. Felly mae yna gyfleoedd yna, ond falle bod angen edrych i newid cwpl o bethau. Unrhyw newidiadau fysa ti'n awgrymu i fod? Sa'n neis gael mwy o gefnogaeth o'r top, yn teimlo bach yn siomedig, ond yna neb yna o'r perchnogion heddiw. Amlwg meddwl bod o'n bwysig gallu mynd i Manceinion ar gyfer y marathon a dod yma, ond dyna'r newid mwy o fuddsoddiad yn ganolog i ddau. Bydd, o'n i'n disgwyl gan mod nhw yn Wrecsam ddoe, falle fysa Ryan a Blake falle yma, maen nhw efo merched sydd gen nhw a wedi bod yn gefnogol i'r tîm, falle bod nhw yma a bod ni heb gweld nhw, ond diwedd tymor lle mae yna dyddiant wedi bod, ond falle bod angen jyst chydig bach gwthiad arall i symud ymlaen at flwyddyn nesaf, i weld y bêl yn mynd chydig bach yn amlach i mewn i'r gôl.